Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yuav los qhia txog hais tias ua ncuav phom no yom, peb cov Hmoob ib txwm lawv kuj ua ua dhau los thiab, tej zaum tus txawj los kuj txawj lawm thiab, ho tus tsis tau txawj los lawv kuj tsis tau txawj thiab. Tab sis yog qhov txawj xwb ces yeej hais tias txawj no, tab sis mas yog hais tias yuav kom ua kom qab qab no ces yuav tsum yog yus paub muaj vib thim ua thiab thiaj qab na. Yog tias lub sij hawm koj tsau, koj yuav tsum tsau cov txhuv ntawd thaj tsam li tsib lus, ces koj yuav tsum tsau cov taum li ntawd plaub khij li ntawd. Los yog hais tias nws ntau zog lawm ces koj tsau peb khij li ntawd xwb los tau. Koj tsau li ntawd tag li thaj tsam li 10 xuab moos li ntawd ces koj mam li muab cov txhuv ntawd npo tawm kom nws qhuav dej no tias nws si dej li ntawd. Koj muab cov taum tsaug zoo zoo coj los do xyaw cov txhuv. Ces lub sij hawm thaum ntawd koj ua li ntawd tiav tag ces koj cia thaj tsam li yog 30 nas this. 30 nas this li ntawd tag lawm ces koj mam li coj pais tuav zoo yam li no. Koj yuav tsum tuav li no kom nws mos mos tas zog na. Yog hais tias koj tuav laib mos mos ces nws haj yam qab xwb no ncuav phom na. Nws haj yam qab haj yam nplaum thiab. Yog hais tias rho cav ua ces nws yeej qab thiab, tab sis nws qab tsis cuag li rho lub qhov cos tuav li no. Tej zaum peb cov Hmoob txhua leej txhua tus uas nej ib txwm yog nej cov uas nej kuj paub ua thiab nej kuj txawj kawm thiab, tab sis ntawm no nws yog kuj nyob ntawm tus nyias kuj ho ua mus nyias ib hom thiab. Ib co ces lawv kuj ua, lawv kuj rho cav ua thiab lawv kuj tias kuj qab kawg thiab, tab sis yog nyob ntawm qee tus no ces lawv kuj nyiam rho qhov cos tuav li no. Lub sij hawm yus tuav yus yuav tsum tuav kom nws ntev ntev kom nws mos mos. Yog thaum yus saib zoo hais tias nws yog nws mos lawm lauj, ces koj mam li muab xws, koj coj los tshau yam li qhov ntawm no. Lub sij hawm tshau ces yuav cov laus zog ces tias cov ntxhib zog saum no coj los ua cov keeb na. Ho cov mos zog hauv qab no ces cia ib pliag ua cov keeb tau lawv mam li muab nphoo rau. Lub sij hawm yus tshau ces koj muab cov laus laus no nws cia rau ib qho, tab sis koj yuav tsum cia cov uas laus laus no tsawg dua cov mos mos no. Cov mos mos no yuav tsum ntau dua na, txog thaum lub sij hawm koj ua cov keeb tau tag lawm, koj yuav muab coj los do nws thiaj li yuav thawm, ces nws thiaj li pho di txaus xwb nws thiaj tsis nkos na, ua laib cov ncuav thiaj li qab na. Lub sij hawm thaum yus tshau zoo li no, yus yuav tsum tshau kom nws tag cov mos mos, lub sij hawm yus coj mus ua keeb nws thiaj li tsis kub hnyiab los yog tias thiaj tsis kub qab thiab. Ces cov hauv no ces yog cov yuav coj mus ua keeb na, cov laus zog hauv no. Koj cia cov no kom nws tsawg dua cov saud thiab nws thiaj li yuav, lub sij hawm yuav ua keeb nws thiaj li yuav tab tom pho di txaus na. Ces thaum tau li no lawm ces cov tsawg zog hauv no yuav muab coj mus ua keeb na. Tab sis ua ntej ntawm no nws yog cov dej na, koj yuav tsum rau cov dej thaj tsam li ntawm 2 lis los yog tias 2 lis tsib ntawd. Nyob ntawm yus cov ncuav ntau tsawg na, yog tias ncuav ntau ces koj rau ntau, ncuav tsawg ces koj rau tsawg xwb na dej na. Tab sis kuv cov ncuav ces nws tsawg xwb ces kuv rau dej li 2 lis. Koj yuav tsum tso ua ntej thaum uas yog koj rau kiag cov dej txias txias li no, nws thiaj li yuav tsis khub qab na. Yog tias koj tos cov dej npau npau koj mam tso no ces nws khub qab. Lub sij hawm koj tso tag rau koj yuav tsum tau zaum raws qhov cub nyob rau ntawm qhov cub ntawm no, hais tias koj yuav do li no mus tas li, tsis pub nws khub qab thiab. Txog txij thaum koj do do li no tiav tag, thaum koj do li no tas li ces txog txij cov dej kub ces cov txhuv ntawd nws twb noo noo lawm ces nws thiaj li yuav pib siav lawm xwb nws thiaj yuav tsis khuj qab na. Ho yog hais tias koj tos cov dej kub kub koj mam li tso rau no ces ua rau cov dej ntawd nws kub kub ces cov txhuv ntawd mus kiag xwb ces nws twb mus khuj qab lawm ces koj yuav ua lawm cov ncuav ntawd nws tsw tsw fiav nws tsis qab. Lub sij hawm thaum cov dej tsis tau kub ces koj rau taws loj me ntsis li no los tau na. Koj yuav tsum do mus do los li no tas li, koj tsis pub nws khuj qab tau li. Koj do do li no kom nws yaj thiab kom nws ho tsis txhob muaj qhov uas yog kub hnyiab tau hauv qab. Yuav tsum siv lub sij hawm ntev me ntsis no yog tias thaum lub sij hawm los ua cov keeb no. Yog hais tias lub sij hawm yus do li no mus tas li, ua rau kom nws tsis pub khuj qab tau hauv li. Tab sis yog hais tias koj xav kom nws ho tsis txhob muaj qhov khuj qab los yog tias kub hnyiab tau no ces koj yuav tsum zaum li no do mus li no tas li na. Ua ncuav phom noj nws kuj tsis yog hais tias yuav yooj yooj yim thiab, yuav kom nyuaj nyuaj kuj tsis nyuaj li thiab na, tab sis mas ua ib yam li hais yuav tsum yog yus muaj xab tib los yog tias yus nquag thiaj li yuav ua tau thiaj li yuav qab na, thiaj yuav tsis xiam yus lub sij hawm uas yog yus los ua li no noj. Tej zaum txhua leej txhua tus nej kuj, cov txawj los nej kuj tseem txawj tshaj kuv thiab, tab sis yog hais tias kuv ho txawj kuv yam thiab no los nej ho txawj li cas nej kuj ho qhia rau kuv thiab yom. Ib sij yog kuv tsuas ua txij yam li qhov kuv paub los yog tias kuv tau ua dhau los xwb. Yog hais tias leej twg ho tsis paub ho nyiam kawm no los kuj coj mus kawm es kuj coj mus sib ua seb puas qab li cas thiab na. Tab sis yog kuv ua no ces kuv yuav siv lub sij hawm nws ntev zog rau thaum lub sij hawm kuv ua cov keeb no. Yog koj ua lawm cov keeb no nws qab lawm ces koj cub siav los los nws yeej qab ib yam nkaus thiab. Ho yog tias koj ua cov no nws tsis qab ces txawm koj yuav ua cov nyoo zog ntawd no los nws cov ntawd nws yeej tsis qab thiab. Ces lub sij hawm no puas tas ntawd yom, kuv rho lub lauj kaub tab sis mas twb yog tias lub lauj kaub nyias zog na, ces kuv muab pov los rau lub yias ntawm no. Yog hais tias ib txwm kuv ua ces kuv yeej ua rau lub tuab tuab, lub yias nws tuab tuab na, ces koj yuav do ntev ntev nws thiaj yuav tsis khuj qab los yog tias nws thiaj yuav tsis kub hnyiab tau yom, nws thiaj yuav ncu tau uas yog kom nws qhuav. Ces kuv muab hloov los rau lub yias ntawm no. Ces lub sij hawm yus do zoo li no lawm lauj, ces koj yuav tsum tau rauv taws me me ntsis na. Koj yuav tsum do mus do los li no tas li. Yog hais tias thaum yus npaj tau ib yam uas yog yus xav noj los yog hais tias yus nqhis lawm no ces yus yeej xav ua yus li no lawm xwb na. Yus thiaj yuav tsis laib mus yuav tom tab laj, yuav tom tab laj los yog tias yuav ncaj cov qab ces kuj qab thiab, ho yog tias cov tsis qab ces lawv kuj ua tsis qab thiab, kuj nyob ntawm tej tug uas yog lawv txawj ua thiab lawv ho tsis txawj ua thiab. Tej zaum lawv kuj txawj ua lawv yam ces yus ho tsis xis ces yus ho yuav ua yus yam li no noj thiab. Lub sij hawm uas yog yus do do li no kom nws ntev, kom cov kuaj uas yog tias nws qhuav cov dej no kom tag. Koj yuav coj mus do cov nyoos nyoos nws thiaj li yuav sib nplaum, tab tom sib nplaum xwb nws thiaj yuav tsis nkos na. Lub sij hawm koj puab nws thiaj yuav tsis ntws no, yog tias nws thiaj yuav tsis tawm. Yog lub sij hawm thaum yus los do li no nws yeej siv sij hawm me ntsis na. Yog hais tias yus do do li no ces yeej ua rau yus sab tag li thiab. Tsis paub tias nej ho puas nyiam noj li cas thiab, tab sis yuav kom yam li lawv hais yuav kom noj tas li kuj tsis noj thiab, tab sis no nws kuj nyob ntawm qee lub sij hawm uas yog tias kuj xav noj ces yus kuj ho tau ua li ntawd. Tab sis lub caij tam sim no ces yog lub caij luaj teb na, ces yuav ua li no coj mus cub ces muab ci ces yuav mus luaj teb, ces yuav coj mus noj ua luaj teb li ntawd thiaj li yuav tsis tshaib tshaib plab. Lub sij hawm yog tias yus nyob tsev los yog tias yus los txog vaj txog tsev ces yeej los ua li no noj ntau xwb. Txawm hais tias kuv hais lus tej muaj qee lo los yog tias qee qhov tsis yog no los ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Yog hais tias leej twg nyiam kawm no los kuj muab coj mus saib es kuj xyaum ua, saib ho puas zoo ib yam li hais thiab. Tab sis cov ntawm no mas yog hais tias koj ua ces koj yeej yuav tsum tau ua ib zaug ob zaug ces koj txawj lawm koj yeej txawj lawm na. Ces yog tias lub sij hawm uas yog koj ua nws khov zog los yog tias nws ho tsis tshua muaj dej ntau lawm, ces koj yuav tsum rau cov pem thaj no rau. Koj rau ib nrab ua ntej thaum uas yog cov keeb na. Cov keeb uas yog koj muab hau hauv ces peb hu tias cov keeb no. Koj yuav tsum rau ib nrab los yog tias rau kom nws, yus pab mas hais tias yog nws qab zib, yus noj kiag nws yeej qab zib li ntawd. Nyob ntawm cov nyiam qab zib thiab tsis nyiam qab zib, tab sis yog kuv no ces kuv nyiam qab zib xwb na. Ces yus lub sij hawm yus do, yus yuav tsum do li no thaum nws tseem nkaus nkaus li no, koj muab cov pem thaj coj los do xyaw ces txog txij koj do qhuav ces cov hauv no nws twb qab qab tas zog lawm na. Uas yog hais tias lub sij hawm yus do tau tiav tag lawm nws zoo li no lawm lauj, ces koj muab tsaws los. Koj yuav tsum ua kom nws qhuav qhuav li no kiag na nws thiaj li yuav qab. Ces thaum koj noj cov hauv no nws yeej qab qab zib lawm thiab. Ces cov hmoov yog kom cov koj yuav muab coj los nphoo ces yog cov no. Cov no yog cov mos mos puas tas uas tshau cia na. Ces yuav muab cov hmoov li no coj los do pem thaj, ces do pem thaj tag koj mam li muab cov hauv no coj los daus li no rau lub phiab. Tab sis ntawm no ces ib sab tes tuav xov tooj ces ho ib sab tes daus, ces daus zoo li tsis muaj zog li na. Tab sis qhov ntawm no yog kuv thaij qhia rau nej uas yog tus tsis tau paub ces kuv thiaj ua qab qeeb li no xwb. Lub sij hawm yus los do li no ces cov hmoov nyoos nyoos hauv yeej ntau dua. Ces thaum koj muab nws do kom nws thawv thawv tas zog li no na, koj muab nws do do mus do los ces nws sib sib thawv ces nws nplaum nplaum li no. Thaum koj los puab ces koj yuav tsum puab zoo li no lawm. Ces laib cov khov kho li no na, nws thiaj tsis nkos. Thaum koj cub laib cov ncuav los nws thiaj li yuav tsis muaj qhov yog hais tias nkos nkos li ntawd. Yog lub sij hawm thaum yus los puab ces yuav tsum puab kom nws muaj peb ces kaus zoo li no na. Yuav tsum puab kom nws zoo nkauj li no thiab. Qhov puab no nyob ntawm koj nyias tuab thiab nyias nyias xwb. Tab sis ncuav ces yog tias nyias qab dua, yog koj puab nws ntau ntau tuab tuab li ntawd koj cub nws yuav tsis sib haum ntev thiab nws yuav tsis qab cuag li koj puab nyias nyias zoo li no. Koj puab tau li no lawm, ces nws zoo nkauj, zoo nkauj yam li qhov pom no na. Yog thaum koj puab tau tag lawm ces puab tau tiav li no. Pawg lug li no xwb. Ces koj mam coj mus cub li no qhov nej pom ntawm no. Koj yuav tsum muaj ib yam pob zeb los yog tias ib lub tais dab tsi coj mus tso rau hauv plawv. Koj mam tso kom nws zoo li qhov nej pom ntawm no, nws thiaj li yuav muaj qhov kis uas yog cov pas tuaj thiaj yuav siav zoo. Cub li no tiav tag lawm lauj, ces koj tsuas yog hais tias tos rauv taws rau kom siav lawm xwb. Yuav tau cub li no, yuav tau muab lub hau coj los khwb rau, tso kom nws zoo zoo li no na, thiaj yuav tuaj zoo thiaj yuav siav zoo thiab. Lub sij hawm koj tso rau hauv lawm koj yuav tsum cub thaj tsam li ntawm yog, kuv nyiam cub ces kuv cub thaj tsam li 2 xuab moos hab 3 xuab moos na. Ces thaum zoo li ntawd lawm koj saib nws twb siav zoo li no lawm. Tsis siav nplooj daj rhuv li no lawm. Yog hais tias koj qhib kiag cov nplooj daj rhuv zoo li no ces nws yeej siav lawm na. Siav lawm ces tsaws. Lub sij hawm tsaws los txog ces koj yuav tsum muab nws thau tso rau tej qho uas yog tias nws, kom nws tus tus li no, kom cov ncuav nws thiaj tsis ua pob thooj thiaj yuav qab thiab. Thaum koj muab coj los ci thiaj zoo ci thiab na. Yog hais tias cub siav li no lawm ces muab tos kom nws txias ces koj mam muab ci. Ces lub caij yog hais tias luaj teb, peb nyiam noj heev rau lub caij luaj teb. Mus luaj teb ces ci laib tshaab nta hnab los yog tias qab hnab li ntawd, los tias tshaaj pob tawb ntawd ces koj mam li nqa mus luaj teb ces tav su los yog tias lub sij hawm luaj teb so ces nyiam muab coj los noj heev. Tsis paub hais tias nej ho puas nyiam noj thiab, tab sis kuj nyob ntawm qee tus kuj nyiam noj thiab. Thaum koj thau kiag koj yuav tsum, lub sij hawm koj tso, koj yuav cub koj yuav tsum tso kom nws zoo zoo na. Thaum koj cub los nws thiaj yuav siav tag nrho ib yam li qhov nej pom ntawm no. Nws thiaj yuav siav txhua txhua lub nplooj tsis ntsuab li nplooj daj rhuv li no xwb. Tab sis yus yog tus ua ces yus ua ua, yus lub sij hawm yus ua tag li no ces yus noj ces kuj tsis tshua hnov qab thiab, tab sis yog hais tias muab ci kom nws daj daj los yog tias nws qhuav qhuav li ntawd lawm ces kuj qab heev li thiab. Tab sis txhua txhua zaus koj ua mas koj yuav tsum ua kom cov keeb ntawd nws zoo zoo thiab kom nws qab qab, nws txhob kub hnyiab txhob tsw hiav na. Lub sij hawm koj ua los ua li no nws thiaj li yuav laib cov ncuav khov kho thiab yuav nplaum nplaum thiaj tsis muaj qhov tsw ntxhiab ces qhov nws tsw tsw hiav li ntawd thiaj li yuav qab na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm hais tias yog kuv ho hais cov lus ntau ntau los mus thiab kuv ho ua qee qhov nyob rau hauv no, qhov twg yog hais tias tsis txhua no los nej ho nyiam li cas nej kuj ho sau ntawv qhia rau kuv paub thiab. Qhov no kuv tsuas yog hais tias ua raws ib yam li qhov kuv tau ua los yog tias kuv kheev paub los xwb na. Tej zaum muaj cov yog niam, cov ua niam los yog hais tias cov uas lawv kuj txawj txawj ua lawv kuj tseem txawj tshaj no thiab, tab sis Qhov no nws yog kuv ces kuv paub ua li no ces kuv muab thaij li no rau peb sawv daws saib xwb. Txawm hais tias nej ho nyiam saib no los kuj muab coj mus kawm, yog tias li ntawd tus tsis tau txawj xwb, ho hais tias tus txawj lawm no ces txawm tias ua qhov twg tsis zoo no los ho thov txhob thuam thiab na. Ho tsis zoo qhov twg no los ho qhia qhia tuaj hais tias koj ua qhov no tsis tau zoo thiab. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus. Lub sij hawm uas yog yus cub siav lawm ces yog koj rau taum ntau ntau no ces nws yuav daj daj na, tab sis koj rau cov taum ntawd nws pho dis txaus xwb no ces koj yuav ua tau cov dawb zoo yam li no. Tab sis yog koj ua ib cov keeb ntawd nws zoo zoo ces qhov ntawm no nws yuav ntxim qab heev thiab thaum koj ntais li no nws yuav tsis zoo yam li cov ncuav phom uas yog yam li kuv niam los hais txheej thaud. Es koj tsuas yog tias ncuav phom ces koj muab nws tso plhuav ces nws ua phom ces nws ntais ntais li ntawd na. Cov ntawm no ces nws mos nplaum zoo li no. Ib txhia lawv kuj hais tias o, tej zaum rau mov nplaum, rau txhuv nplaum xyaw pob. Tab sis peb tsis rau na yom, ces peb rau taum thiab rau vim thaj li ntawd thiab mov txua li ntawd peb yam no xwb. Tab sis lub sij hawm qhov tseem ceeb tshaj plaws yog koj ua cov keeb na, ua cov keeb nws thiaj li yuav, koj ua lawm cov keeb qab ces koj yuav ua los nws yuav qab zoo yam li qhov nej pom no. Yog hais tias cov tsis qab ces koj thuav kiag no koj dam no ces nws tsuas yog tias ntais ntais li ntawd xwb, ces nws yuav tsis ntxim qab yom. Tab sis ib txhia lawv laus lawm ces lawv kuj tias ua li no mas nws tsis qab, tab sis mas yog tias peb cov hluas niam no no ces peb nyiam noj cov uas nws nplaum nplaum li no, nws khov kho thiab nws nplaum li qhov ntawm no. Yog hais tias nej saib qhov twg yog hais tias tsis nkag siab thiab no ces sau ntawv tau rau kuv na yom, kuv mam li qhia nej dua. No tsuas ua cia tau saib, yog tias lub sij hawm uas yog lwm hnub los yog tias tsam yus ho tsis nco qab los, los yog tias muaj qab leej tus phooj ywg uas yog nej xav kawm, los yog tias nej ho xav xyaum coj mus ua noj no los nej kuj coj mus saib es nej ho kawm seb ho puas zoo yam li qhov uas yog tias yus nyiam thiab. Yog lub sij hawm thaum yus txawj lawm ces txawm yus ua yus noj xwb los yus yeej tsis nco qab txhawj lawm na. Yus ua yus noj xwb los nws kuj zoo kawg rau yus lawm thiab. Yog lub sij hawm thaum yus ua ob zaug peb zaug li ntawd mus yus nco qab tau lawm ces, thiab yus tab tom xav ti thaum yus ua cov keeb ntawd qab qab lawm ces koj ua tsawg zaus los nws yeej qab ib yam nkaus. Tsuas thaij thaij li no los pub rau nej saib xwb na txhua tus phooj ywg. Ua tsaug nej lub sij hawm uas yog tias nej tseem los pab saib thiab nej tseem los koom kuv thiab.